Hello friends, etia etu apun khan theng sa tu na, etu flag dikhi na, etu dusra manu la nohoi de, etu ami la ase, moi laga. Matlab ami tu kineka hoise koile, kali bahar jaise to ami la flag tu. To finally etu flag tu ami la one of my followers para di kena ase, ami ke dishe. Etu tai para ami ke flag dishe, etu karne tai ke bishi thanks. Apuni ke bishi thanks, apuni etu video sai ase koile tu, etu flag tu etia ami la ase na. Apuni khan bi dikhishe, theng tu eman boga ase, etu la opor te flag tu eman notun, eman bhal, colorful.